Mo salie verti ki zot ena, zot kouraz, zot solidarite, zot fraternite. Nou konn lafors de zot langazman e nou konn osi bann difikilte ki zot fer fas kan zot swazir le metie de sapeur-pompier. Nou mezir le pri de zot sakrifis e mo bizin dir ki zot pran bann risk total. E azordi, kom minis de kolektivite lokal, mo remersie tou bann sapeur-pompier pou le bon travay ki zot pe fer. E dayer, c'est encourageant de voir autant de jeunes ki pe zwenn sa metie la. Sa demontre ki nou bann zenn, zot anvi met zot a la dispozision, o servis de nou popilasion, e nou realize ki o fil dezane, le solda di fe inn vinn enn zeneralis di sekour. E depi 2015, nou fer boukou zefor pou konsantre lor ameliorasion bann servis ki ponpie ofer. Nou finn konstaman ogmant bidze pou le ponpie. An 2014, li ti 348 milion. E pou 2015-2016, li pas a 461 milion. 2016-2014, le bidze vinn 533. E pou bidze 2018-2019, le bidze pas a 570 milion. E nou bizin dir osi, depi 2015 a se zour, nou finn rekrit apepre 476 nouvo ponpie. C'est un programme kot li pou ena pou ed bann zenn sapeur-pompier dan zot travay de sekouris. Donk, kot travay zot personalite, kot pou travay pou donn zot pli boukou konfians. Ou kone se bann valer ki pou inkilke dan sa bann zenn rekri la. Dayer, nou konn le Duke of Edinburgh International Award, nou konn le program, hein, nou kone se enn program bien etofe, se enn program kot bann zenn sapeur-pompier pou sorti gagnan, pou sorti avek bann valer azoute.